Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti teke booko ede na a sani fu a koers di e subi, a koers di e subi a ini a kondee. Namonamo gaanlanti e suku wan fasi fu saka a koers. Na tapu feeda 30 dei fu september di pasa ya, dan president Chandrikapersad Santokhi sidon na tafa nanga ala den actoren, den sama di e wooko na a pisi fu koers, den banku nanga den cambio nanga den tata sama de. Den sidon taki fa den sa du fu saka a koers. Na so omen sani kon tapu tafa di den sa du. Wan fu den sani na fu puu afu fu a SRD di de a ini a libi makandaa. So meke a valuta, a dala, ná o de taanga taanga fanowdu so moo. Soseefi tata sani den wani fu du ete fu saka a koers, na so gaanlanti e piki. Na tapu sata 1 dei fu oktober di pasa de, da a ministerie fu Binnenlandse Zaken bigin nanga san den e kai a Public Sector Reform Programma. Dati na wan programma di gaanlanti seti kon fu solugu taki ibi lantiman nen kon a pampila, den registreer ala lantiman, ibi lantiman de verplicht fu go registreer den. Soseefi tu den lantiman di wani komoto fuuku fuuku a ini lantiwooko, dan a pisitoli na ape bigin pe lantiman abi a kansi fu poti den nen taki mi wani fika a lantiwooko moo fuuku fosi mi go anga pensioen. Na so gaanlanti e piki. Gaanlanti seeka wan pakket poti di den wani gi den sama de di wani komoto a ini lantiwooko fosi den go anga pensioen. A Pan American Health Organization, PAHO, dan den langa 30.000 vaccin fu gele koorts poti a ini ana fu a ministerie fu Volksgezondheid fu Saanan. Disi na wan donasi, na wan ana di a orga ya so e langa gi a Saanan lanti. Na so gaanlanti e piki kondee, a Ameekan regering seefi langa wan ana a ini a pisitoli ya fu seeka taki Saanan be sa kisi den vaccin ya so. Na so gaanlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.